Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инесса Семушкина Раҫҫейри православи культурине вӗрентекенсен конкурсӗн лауреачӗ пулса тӑчӗ. Вӑл ачасене пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйлама пулӑшать. Чӑваш этнопаркӗ проекта пурнӑҫлакансем Чӑваш Автодор предприятипе килӗшӗве татнӑ. Халӗ ҫӗнӗ подряд организацине шыраҫҫӗ. Юр ҫӑвать, хура ҫӗре шуратать. Коммуналлӑ хуҫалӑх службисем ҫулсене тасатса ӗлкӗреҫҫӗ-и? Паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура Чӑваш этнопаркӗ инвестици проекчӗ пурнӑҫланни пирки калаҫрӗҫ. Унта Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, Алла Салаева вице-премьер тата ыттисем хутшӑнчӗҫ. Амазони этнокомплекса хута яма тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Инфраструктурӑна аталантарас енӗпе ӗҫсем пыраҫҫӗ-ха. Анчах вӗсен хӑвӑртлӑхӗ правительствӑна тивӗҫтермест. Ясна экологи этнокомплексӗ пирки те ыйтусем пур. Бюджетран укҫа уйӑрнӑ, анчах унпа хальччен те усӑ курман. Амазони этнокомплекса ҫутӑпа тивӗҫтернӗ, шыв пӑрӑхӗсем вырнаҫтарнӑ, газ яма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех транспорт ҫӳреме ҫулсем тӑваҫҫӗ. Яснара ку ӗҫсене вӗҫленӗ. Чӑваш Ен культура министерстви маларах Чувашавтодор предприятипе ҫул тума килӗшӳ ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Халӗ вӗсем урӑх подряд организацине шыраҫҫӗ, электронлӑ аукцион ирттереҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин объектсене вӑхӑтлӑ хута ярас тесен ӗҫсене хӑвӑртлатмаллине тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем черетлӗ канашлу ирттерчӗҫ. Тӗп ыйту – шыв хакӗ. Хулара пурӑнакансем уншӑн мӗн чухлӗ тӳлӗҫ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шыв ҫын организмӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа ун пахалӑхӗ епле пулнинчен сывлӑх шайӗ те килет. Шупашкара шывпа водоканал предприяти тивӗҫтерет. Анчах та унти оборудовани кивелнӗ, ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи те пӗчӗк. Ҫак тӑкаксене саплаштарма укҫа ҫителӗксӗр уйӑраҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ытти регионсемпе танлаштарсан Шупашкарти шыв хакӗ чи пӗчӗкки шутланать. 13 тенкӗ те 30 пус. Ытти хуласемпе танлаштарсан Улатӑрта пурӑнакансем 27 тенкӗ те 46 пус, Йошкар-Оларисем 15 тенкӗ те 29 пус тӳлеҫҫӗ. Тепӗр йывӑрлӑх кредитпа ҫыхӑннӑ. Предприяти ӑна 2000-мӗш ҫулта илнӗ те халӗ доллар хӑпарнипе пысӑк парӑма кӗрсе ӳкнӗ. Ҫавна май организаци йывӑрлӑхран тухмалли план йӗркеленӗ. Ун шутне шыв хакне ӳстересси те кӗрет. Ӑна 25 процента хӑпартсан вӑл 16 тенкӗ те 74 пус пулӗ. Ҫапла вара виҫӗ ҫынран тӑракан ҫемьен уйӑхра уншӑн 70 тенкӗ ытларах тӳлеме тивӗ. Шыв хакне ӳстерес умӗн депутатсем водоканал предприятие ҫитсе лару-тӑрӑва тӗпчерӗҫ. Ҫапла вара канашлӑва пухӑннӑ 35 ҫынран 32-шӗ шыв хакне ӳстерессишӗн сасӑларӗҫ, тепӗр виҫҫӗшӗ сасӑлама тӑхтарӗҫ. Халӗ ку ыйтӑва республика правительстви пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Ачасене шкулта православи культурине вӗрентеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Саранск хулинче иртнӗ православи вӗрентекенӗ 2015 конкурсра Тӑвай районӗнчи Елена Егорова тата Шупашкарти Инесса Семушкина хутшӑнчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑваттӑмӗш гимнази вӗрентекенӗпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Паянхи урок теми – чиркӳсем. Инесса Семушкина хатӗрленӗ слайд материалӗсем тӑрӑх вӗренекенсем православи чиркӗвӗсемпе, унӑн пуян историйӗпе паллашаҫҫӗ. Пӗчӗкскерсене урок килӗшни тӳрех паллӑ. Вӗсем учителӗн кашни ыйтӑвне хуравлама тӑрӑшаҫҫӗ. Куҫӗсем вара вӗсен савӑнӑҫпа ҫиҫеҫҫӗ. Паллах, ҫакӑн пек уроксенче ачасем нумай ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Ыррипе усала уйӑрма, кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, пӗр-пӗринпе килӗштерсе, пулӑшса пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ, тавралӑха илемлӗрех туйма вӗренеҫҫӗ. Православи культурин никӗсне, ун сӑваплӑ историне тишкереҫҫӗ. Ҫак православи урокӗсем ачаранах вӗрентни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Манӑн ывӑлӑм Николай питӗ савӑнӑҫ, унӑн чӗринче савӑнӑҫа куратӑп, ҫынсене юратать вӑл, пулӑшать, чӗрчунсене те, ҫынсене кӑна мар, чӗрчунсене те юратать, пулӑшать. Инесса Геннадьевна педагог ҫулне ахальтен суйламан. Мӗн пӗчӗкренех кӗҫӗн классене вӗрентме ӗмӗтленнӗскер алла диплом илсенех ҫак тытӑмра тӑрӑшма пуҫланӑ. Темиҫе ҫул каялла вара православи культурине вӗрентме тытӑнать. Ачасене тарӑн пӗлӳ панипе танах пурнӑҫра вӗсене тӗрӗс ҫул суйлама вӗрентсен нимӗнле киревсӗрлӗх те ҫӗр ҫинче пулмӗ тет вӑл. Радуйтесь, радуйтесь с нами, друзья! Радуйтесь, радуйтесь, Бога хваля! Песню радости поем, с Иисусом мы живем, с Ним. Кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Ҫӗр ҫинчи чи пысӑк ҫылӑх ҫынна вӗлерни, тенӗ мӑсӑльмансен сӑваплӑ Коранӗнче. Паянхи кун ислама терроризмран мӗнле уйӑрма пулать? Ҫынсене, уйрӑмах ҫамрӑксене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесен мӗн тумалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Енре пурӑнакан мӑсӑльмансем ҫавра сӗтел хушшинче пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ, пӗр-пӗрин шухӑшӗпе паллашрӗҫ. Мӑсӑльмансен Ирак тата Ливан ислам патшалӑхӗ терроризмла тытӑм шутланать. Вӑл 2006 ҫулта Ирак ҫӗршывӗнче йӗркеленнӗ. Кунта тӑракан террористсем хӑйсен киревсӗр тӗллевӗсене пурнӑҫламашкӑн тем тӗрлӗ майпа та усӑ кураҫҫӗ. Тӗрлӗ наци ҫыннисен хушшинче тӑшманлӑх ҫуратма, ыттисене те хӑйсен ретне явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Урӑх тӗн ҫыннисене тӗп тӑвас тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑксен информацие тӗнче тетелӗнчен илеҫҫӗ. Унта вара ыррипе пӗрлех киревсӗрри те чылай. Терроризм, экстремизм, национализмпа ҫыхӑннӑ киревсӗр пулӑмсем уйрӑмах юлашки вӑхӑтра час-часах унта та кунта тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре лару-тӑру ку енӗпе лӑпкӑ пулин те сыхӑ пулмалла. Профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине манмалла мар терӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗн вӗренекенӗсем иккӗмӗш ҫул Самарӑра иртекен асӑну парадне хутшӑнаҫҫӗ. Ӑна 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче иртнӗ парада халалланӑ. Чи хастаррисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ҫулӗсенче Куйбышевра иртнӗ парад чи пысӑкки тата пӗлтерӗшлисенчен пӗри пулнӑ, ӗмӗрлӗхе историе кӗрсе юлнӑ. Самарӑра вӑл пиллӗкмӗш хут иртет. Кӑҫалхи парада Раҫҫей паттӑрӗсене халалланӑ. Ҫар ҫыннисемпе, историпе ҫар службин тата ветерансен клубӗсене ҫӳрекенсемпе пӗрле 86 парад расчетӗнче Шупашкарти 52 кадет тивӗҫлӗн утса тухнӑ. Атӑлҫи федераци округӗнчи регионсен кадечӗсем йышлӑ хутшӑннӑ кунта. Эпир унта 3 кун пултӑмӑр. Тата кадет корпус ҫинче экскурсине килсе куртӑмӑр. Унта фильм пӑхрӑмӑр. Мана унта питӗ килӗшнӗ. Арҫын ачасем икӗ уйӑх стройпа утса ҫар утӑмӗн ӑсталӑхне туптанӑ. Парадра хутшӑнассинче пысӑк яваплӑх туйнӑ. Шкул директорӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем утса тухас тӗллевпе ҫеҫ кайман. Ҫӗршыв историнчи паллӑ пулӑма чысласа утнине лайӑх ӑнланнӑ. Чылайӑшӗ пӗрремӗш хут кун пек пысӑк парадра хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Паян Шупашкарта кунӗпех ҫил-тӑман алхасать, юр ҫӑвать. Ирхине коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене хулара тирпее кӗртме ҫӑмӑлах пулман. Ҫавнашкал ҫанталӑкра вӗсен йышӑннӑ регламент тӑрӑх ирхи 7 сехетченех ӗҫе вӗҫлемелле. Анчах та паян юр пухакан техника ӗҫе каярах тухнӑ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран та Шупашкарта юр ҫӑвать. Ҫавӑн пекех ҫил-тӑман хуҫаланма пултарать. Юр кӗрчесем ӳсес хӑрушлӑх пур, вӗсене вӑхӑтра пуҫтармалла. Трактор тӑвакансен проспекчӗ, Ашмарин, Айзман, Университет урамӗсем айлӑмра вырнаҫнӑран троллейбуссен ҫул ҫӳревӗ чӑрмавлӑ пулать. Минтранс пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 140 ятарлӑ спецтехника ӗҫлет. Паянхи кун тӗлне 1900 тонна ытла тӑварпа хӑйӑр хутӑшӗпе ҫулсене сапнӑ. Ҫак кунсенче Чӑваш интернет-олимпиади иртрӗ. Чӗлхе, литература, культура тата тӑван ен историпе ҫыхӑннӑ ыйтусене чӑваш шкулӗнчи 490 тата вырӑс шкулӗнчи 763 ача хуравларӗ. Ҫакӑн пирки Вӗренӳ институчӗн чӑваш чӗлхипе литература кафедрин пуҫлӑхӗ Анна Егорова каласа пачӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви тата вӗренӳ институчӗ 2015-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Пӗтӗм чӑваш ачисен интернет-олимпиадине ирттерчӗҫ. Унӑн тӗллевӗ – шкул ачисен чӑваш чӗлхипе литературине, культурине вӗренес кӑмӑлне ҫӗклесси, интернет-технологийӗсемпе вӗренӳре усӑ курас хӑнӑхӑва малалла аталантарасси. Интернет-олимпиадӑна Чӑваш Республикинче тата республика тулашӗнче ҫиччӗмӗш-тӑххӑрмӗш классенче вӗренекен 1253 ача хутшӑнчӗ. Тутар, Пушкӑрт республикисенчен, Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсенчен 150 ытла ача пулчӗ. Пӗтӗм чӑваш ачисен интернет-олимпиади ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Ачасемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те усӑллӑ пуласса шанас килет. Олимпиадӑра мала тухнисене дипломсем парса чыслӗҫ, ыттисем хутшӑннине ӗнентерекен сертификат илӗҫ. Ыран Чӑваш Енре спортпа сывлӑх кунӗ иртет. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри хуласенчи, ялсенчи спорт комплексӗсенче тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Физкультурӑна юратакансем валли массӑллӑ мероприятисем, ӑсталӑх класӗсем тата уҫӑ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кун кӑмӑл пуррисем бассейнра тӳлевсӗр ишме, пӑр аренисенче конькипе ярӑнма, тренажерпа фитнес залӗсенче сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра 4000 яхӑн спорт сооруженийӗ ӗҫлет. Вӗсенчен 11 стадион, 736 спортзал, 67 бассейн, 3500 тренажерпа фитнес залӗсем. Аса илтеретпӗр, республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗсем уйӑхсерен иртеҫҫӗ. Ҫитесси раштавӑн 19-мӗшӗнче пулӗ. Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлӗхӗн тата культура министерстви йӗркеленӗ Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ вӗҫленсе пырать. Чӑваш киностудийӗ халӑха наци йӑли-йӗркипе паллаштаракан кинофильмсем кӑтартать. Ҫӗнтерӳҫӗсене ыран палӑртӗҫ. Кино ӳкерес ӑсталӑхри пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртас, Чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене халӑха кӑтартас тӗллевпе йӗркеленӗ кинофестиваль пуриншӗн те кӗтнӗ самант пулнӑ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх фильмсене курма нумай ҫын килнӗ. Паянхи кун та 30-мӗш ҫулта тӑратнӑ калӑпӑр сӑнарсем, сӑмахран, Киремет кати, Киремет, йывӑҫ, ҫут ҫанталӑк, Чӑваш ҫӗршывӗ халӗ те вӑл пур. Халӗ те чӗрӗ. Мӗнле кӗтнӗ иккен пирӗн халӑх ҫак фестивале? Мӗнле кӗтнӗ иккен ӑна пирӗн авторсем? Питӗ нумай халӑх ҫӳрет. Ӗҫ вӑхӑтӗнче пулсан та. Владимир Галошев режиссер конкурса ҫӗршывӑмӑрӑн батальонӗ, лаша ҫинчен тата чӑваш тӗнчи ӗҫсем тӑратнӑ. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче те куракансем вӗсемпе паллашма пултарнӑ. Ӳкерчӗксене пуҫтарма автор ҫулталӑк ӗҫленӗ. Лаша ҫинчен ӗҫре ҫамрӑксене урхамах пӗлтерӗшӗпе унӑн тӗсӗсем ҫинчен халапсемпе усӑ курса кӑтартнӑ. Культура родного края хамӑрӑн тавралӑх ҫинчен каласа кӑтартакан уроксенче усӑ курма тесе хатӗрленӗ. Эпир ятарласа вӗренмен, хамӑр пӗлнӗ пек, хамӑр тӑрӑшнӑ пек пулса пыраҫҫӗ. Ну, тӑрӑшни курӑнать. Тарӑн шухӑшлӑ ӗҫсем фестивальте. Жюри членӗсем чӑвашсен культурипе паллаштаракан анимациллӗ фильмсем сахал пулнине палӑртаҫҫӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫма та вӗренме пулӑшӗ ку. Чӑвашра кино аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакансем ҫак ӗҫӗн шайне ӳстерсе фестивале кашни ҫул ирттерес кӑмӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Паян тӗнчери чи паллӑ опера артисчӗсем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пуҫтарӑнчӗҫ. Максим Михайлов ячӗллӗ йӑлана кӗнӗ опера фестивалӗ кӑҫалхипе 25-мӗш хут иртет. Классика музыкин юбилейлӑ фестивалӗ оперӑпа балет театрӗнче чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшчен иртет. Вӑл Гаэтена Доницеттин «Любовный напиток» премьерипе уҫӑлать. Асӑннӑ оперӑри ӗҫсем 19-мӗш ӗмӗрте пулса иртеҫҫӗ. Куракансене артистсен тумӗсем те тыткӑнлама кирлӗ. Республикӑри паллӑ костюмерсем вӗсене хаклӑ йышши пусмасенчен ҫӗленӗ. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче сцена ҫине Джузеппе Вердин «Бал-маскарад» оперипе Мускаври паллӑ солистсем тухӗҫ. Унтан опера сценин тӑватӑ патши кӗвӗ уявӗ пулӗ. Пӗр каҫра контртенор, тенор, баритон тата бас сасӑсемпе киленме май пулӗ. Чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чулхулари Пушкин ячӗллӗ оперӑпа балет театрӗн труппи савӑнтарӗ. Фестиваль юлашки кунӗнче опера искусствине кӑмӑллакансене гала-концертра Раҫҫей тата ют ҫӗршыв артисчӗсем пултарулӑхне кӑтартӗҫ. 2005 ҫултанпа опера фестивалӗ республикӑри хуласемпе районсене те каять. Кӑҫал раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче фестиваль Пӑрачкавра пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов. Шупашкарта пуҫламӑш ятпа сайра тата хӑйне евӗр этника ушкӑнӗсен форумӗ иртет. Анлӑ мероприяти тӗрлӗ халӑх культурипе паллаштарӗ. Форума Молдавирен, Екатеринбург, Мускав, Питӗр хулисенчен, Пушкӑрт тата Чӑваш Республикисенчен пултарулӑх ҫыннисем пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ музыка жанрӗпе ӗҫлекен ушкӑнсемпе уйрӑм ҫынсем Чӑваш Енре пурӑнакансене тата кунта килнӗ хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе виҫӗ вырӑнта паллаштараҫҫӗ. Асамат куравпа культура центрӗнче, Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче, Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тата трактор историйӗн ӑслӑлӑхпа техника музейӗнче. Артистсем сайра тӗл пулакан музыка инструменчӗсемпе каласа тӗлӗнтерӗҫ. Форум кунӗсенче ӑсталӑх сехечӗсем, пресс-конференци, ҫавра сӗтел иртет. Вӑл чаплӑ гала-концертпа вӗҫленет. Мероприятисене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче гала-концерт пулать. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.